A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim hlo jienv mingh oc. Zorqv yie yietc zungv dauh dauh hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih hnoi aengx duqv daaih buangh mienh muoz yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Hnamv nyei mienh muoz aac, dauh dauh yiem longx nyei fai oc? Mv gunv yiem haaix oc, yiem haaix ndau zoux haaix nyungc yaac tov Tin-Hungh caux dongh yiem, yaac tov Ziouv ceix fuqv mienh muoz zoux nyei gong. Mv gunv qiemx zuqc haaix nyungc yaac tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun dauh dauh oc, bun mbuo maaih nzoih nzengc nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen, bun mbuo maaih qaqv nyei, maaih njien-youh, maaih baengh orn nyei gan longx ziepc longx Tin-Hungh, yaac maaih nyungc-nyungc daaih se weic fongc horc weic zoux Ziouv nyei gong oc. Hnamv nyei mienh muoz, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih hnoi mbuo duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou. Ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux yiem naaiv da'nyeic Yo^han da'juov mingh taux 13 yiemc. Mv baac ih hnoi mbuo aengx oix da'nqaang daaih camv deix nyei. Mbuo aengx oix yiem naaiv da'cietv yiemc nyei dorngx borqv jienv mingh oc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo. Mbuo duqv muangx mi'aqv, mbuo duqv haiz mi'aqv oc. Mv baac ih hnoi aengx tov Tin-Hungh ganh dorh mbuo, bun mbuo aengx muangx nzunc liuz, bun mbuo aengx haih jangx duqv oc. Mbuo maaih deix mbuo muangx yietc nzunc liuz ninh mv haih jangx duqv. Hnangv naaic tov Singx Lingh ganh aengx njaaux mbuo. Hnangv mbuo doqc Ging-Sou maaih deix mbuo doqc yietc nzunc naaic mv haih bieqc hnyouv longx oc. Mbuo zuqc doqc liuz ziex nzunc nyei oc. Maaih deix yie naaic zuqc doqc liuz 10 nzunc, 10 nzunc faaux maengx nyei, mv baac zungv mv haih gaux oc. Weic zuqc mbuo naaiv da'hnangv mbuo nyanc hnaangx nor, mv maaih gorngv, ov, ih hnoi nyanc hnaangx mi'aqv, njang hnoi mv zuqc nyanc aqv oc. Mbuo corc yietc hnoi zuqc nyanc buo donx, maaih deix biei donx la'haaix. Mbuo zungv njang hnoi zuqc aengx zuqc nyanc nyei, hnoi-hnoi oix zuqc nyanc hnaangx. Fih hnangv nyei oc, Ging-Sou nyei waac mv baac benx gorngv hnaangx yungz mbuo nyei lingh wuonh maengc, yungz mbuo nyei sienx fim oc. Hnangv naaic, tov Singx Lingh ganh dorh mbuo dauh dauh haih bieqc hnyouv ih hnoi nyei Ging-Sou. Yiem da'cietv yiemc nyei naaiv douc mingh se gorngv taux maaih nduov mienh nyei mienh camv nyei zuov mingh youh lungh ndiev. Yiem Yo^han wuov gitv lungh ndiev se maaih Nordic wuov jauv mienh. Haaix norm dorngx maaih kuv fienx, zunh cuotv mingh njaaux jaav leiz nyei mienh yaac zunh jienv mingh. Ninh mbuo maiv mingh ndaangc mv baac kungx gan nqaang mingh hnangv. Ninh mbuo bun nqoi benx ziex ziex guanh nyei. Yiem wuov Ko^lin^to Zingh maaih Nordic wuov guanh. Yiem E^fe^so Zingh maaih njaaux jaav leiz nyei mienh heuc Se^lin^tatv. Naaiv guanh njaaux gorngv Ziouv Yesu se benx i dauh. Singx Lingh njiec daaih caux ninh yiem se dongh jiex wuom nyei leiz wuov zanc hnangv. Nqa'haav Ziouv Yesu zuqc ding daic wuov ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc, Singx Lingh maiv caux ninh yiem. Cuotv liuz naaiv deix aengx maaih guanh heuc Nordic Docetic. Naaiv guanh maiv nyiemc Yesu daic mingh aengx nangh daaih. Ninh mbuo njaaux gorngv sai-gorx mbuo laaic duqv ninh mbuo buatc Ziouv Yesu, mv baac gengh zien nor maiv duqv buatc. Ninh kungx benx norm lingh wuonh hnangv, maiv maaih orv sin. Maaih deix zunh jaav leiz nyei mienh za'gengh hnangv naaiv nor njaaux. Wuov zanc nyei lungh ndiev mv baac za'gengh maaih njaaux jaav leiz nyei mienh camv haic nyei. Weic naaiv yiem da'yietv zeiv fienx Yo^han cingx mbuox mbuo gorngv, Yie mbuo ganh haiz jiex nyei m'zing yaac buatc liuz aqv. Yie mbuo nyei buoz yaac duqv hluo jiex. Naaiv yungz maengc nyei doz hinc cuotv daaih. Yie mbuo yaac duqv buatc ziouc zoux zorng-zengx gorngv taux naaiv yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz aac, aengx maaih deix dongh gan Giduc mienh nyei leiz wuov deix Yiutai Mienh, ei loz-hnoi nyei jauv-louc nor, aengx maaih guanh yiem Kumlaan heuc Atv^sin, maaih 967 dauh. Naaiv guanh mienh zipv Yesu njaaux nyei waac, mv baac ninh mbuo maiv nyiemc Yesu zoux dauh baamh mienh yaac zoux Tin-Hungh. Gauh longc jienv jiex dongh Yo^han gorngv taux nyei se maaih nduov mienh nyei mienh camv nyei cuotv mingh youh lungh ndiev. Mbuo haih zieqv duqv gorngv haaix dauh zien fai jaav se mangc ninh mbuo njaaux nyei jauv caux ninh mbuo zoux nyei sic caux jienv. Mbuo mangc ninh mbuo nyei sienx fim, se gorngv ninh mbuo sienx fim maiv doix Ging-Sou nor, bun cing gorngv ninh mbuo benx njaaux jaav leiz nyei mienh aqv. Naaiv nyei eix leiz se maiv zeiz gorngv mbuo hnamv nyei jauv fai buatc nyei jauv oix zuqc fih hnangv nzengc. Nyungc zeiv se gorngv taux Tin-Hungh ginv nyei mienh hnangv John Wesley njaaux yietc nyungc, mv baac John Calvin yaac aengx njaaux yietc nyungc. Mv baac ninh mbuo i dauh nyei sienx fim zungv fih hnangv nyei. Lomh nzoih nyiemc Giduc benx dauh baamh mienh yaac zoux Tin-Hungh. Haaix zanc mbuo hnangv naaiv nor sienx, bun cing mbuo nyiemc Yesu cuotv seix benx dauh baamh mienh. Eix leiz se mbuo nyiemc Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz aac, Yo^han mbuox mbuo gorngv, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh paaiv nyei lingc zoux, yaac oix zuqc biux mengh bun mienh zieqv duqv mbuo se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo nyei maengc oix zuqc benx dang, mbuo nyei maengc oix zuqc benx njang, weic bun mienh zieqv duqv mbuo za'gengh benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, se mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Ih zanc Yo^han kuinx mbuo oix zuqc faix fim weic zuqc maaih nduov mienh nyei mienh camv nyei cuotv mingh youh lungh ndiev. Giduc mienh oix zuqc faix fim weic zuqc njaaux jaav leiz nyei mienh mangc beih hnangv se longx nyei mv baac gengh zien nor, gengh gamh nziex haic. Beiv hnangv domh gemh nor maaih ciouv haic nyei hieh zoih, dongh haih hoic mienh nyei maengc. Jiex daaih maiv nangc lauh yie haiz gorngv, maaih dauh m'jangc dorn zuqc aapv mingh zoux baeng. Ninh jorm hnyouv nyei oix zunh kuv fienx mv baac nqa'haav ninh bieqc zuqc njaaux jaav leiz nyei Ging-Sou horqc, zoux bun ninh nyei sienx fim ndortv jienv njiec. Ninh ziouc leih go jienv Tin-Hungh mingh, nqa'haav ziouc cuotv mingh zoux saeng-eix mi'aqv. Haaix zanc yie jangx taux naaiv dauh mienh, yie gengh haiz hnyouv mun haic nyei. Cuotv liuz naaiv yiem deic-bung-huaang aengx maaih naang-doqc buangv nzengc. Naaiv beiv taux loz-hnoi nyei mienh, dongh maiv maaih hnyouv hnamv mienh nyei mienh. Ninh mbuo hnamv nyei jauv se da'faanh sienx fim zuqc nor se gaux aqv. Nziex maaih deix mienh oix lorz jauv gox meih mv bei. Se gorngv ninh mbuo buatc meih zoux nyei sic maiv hnangv ninh mbuo zoux nyei, maaih deix nziex oix gorngv doqc meih fai lorz sic meih, zoux bun meih nyei mengh dauh ndortv. Gengh zien ninh mbuo horpc zuqc hinc hnamv bun jaax mv baac daaux nzuonx daaih zoux bun laanh nzorng laanh. Yiem ziex hnyangx jiex daaih yie jorm hnyouv haic nyei fu-sux Tin-Hungh. Yie duqv buangh ziex dauh maaih mengh dauh nyei fin-saeng. Ninh mbuo gengh juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Maiv maaih haaix dauh gorngv doqc mienh. Yie oix mbuox meih gorngv naaiv deix mienh maiv daan maaih sienx fim hnangv ninh mbuo nyei maengc, yaac zoux puix ninh mbuo sienx nyei jauv. Yie duqv hoqc hiuv gorngv fu-sux Tin-Hungh nyei gong se oix zuqc porv mengh Ging-Sou nyei waac, yaac oix zuqc souv wuonv yiem zien leiz. Maaih ziex nzunc mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaiv mbuo za'gengh oix zuqc ginv nyei orqc, weic zuqc mbuo yiem norm baamh gen maaih zien leiz yaac maaih jaav leiz, maaih mienh hnamv mienh yaac maaih mienh nzorng mienh, maaih mienh gorngv longx yaac maaih mienh nduov mienh, maaih mienh waaic mienh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo oix zuqc ginv zoux horpc nyei jauv, ginv muangx Ging-Sou nyei waac. Maaih ziex nzunc mbuo ginv muangx Ging-Sou, ginv zoux horpc Ging-Sou, mienh zungv nzorng mbuo, mienh zungv maiv a'hneiv mbuo. Mv baac mbuo gunv ginv zoux horpc Tin-Hungh ndaangc oc. Weic zuqc maiv maaih dauh haih bun duqv haaix nyungc mbuo, yaac maiv maaih dauh haih goux duqv mbuo nyei maengc. Yiem yie zoux Tin-Hungh gong daaih taux ih zanc, yie gengh buangh zuqc ziex nyungc seix hnyouv nyei sic camv haic nyei. Maaih ziex nyungc daaih nduov mbuo, daaih baeng mbuo, daaih hoic mbuo. Mv gunv zinh nyaanh nyei jauv fai mienh la'haaix fai ziex nyungc orqc, mv baac mbuo zuqc souv wuonv yiem zien leiz. Mbuo zuqc ginv zoux duqv horpc Ging-Sou ndaangc. Mv gunv mbuo zoux duqv horpc zien leiz fai zoux duqv horpc Ging-Sou, buangh zuqc haaix nyungc yaac baac, ndongc haaix hniev ndongc haaix kouv yaac baac, mv baac mbuo laengz ginv, laengz muangx Ging-Sou, weic zuqc yie sienx gorngv Tin-Hungh za'gengh ziangh jienv nyei. Tin-Hungh haih tengx mbuo, Tin-Hungh yaac haih ceix fuqv bun mbuo. Mienh muoz aac, Yo^han gorngv mbuo haih zieqv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai maiv zeiz se, haaix dauh maiv zoux horpc fai maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz aqv. Oix zuqc faix fim dongh maiv zipv caux maiv nyiemc Giduc zoux dauh baamh mienh wuov deix mienh. Yo^han gorngv nyei eix leiz se, se gorngv haaix dauh maiv nyiemc, wuov dauh maiv zeiz zien Giduc mienh. Nziex meih duqv ndaam mengh gorngv benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, benx Giduc mienh, mv baac meih maiv zeiz benx zien Giduc mienh. Giduc mienh nyei eix leiz se dongh sienx yaac gan Ziouv Yesu Giduc nyei mienh. Dongh oix hoqc hiuv Ging-Sou, muangx Ging-Sou yaac oix ei jienv Ging-Sou zoux. Za'gengh gorngv ndo nyei nor, za'gengh benx zien Giduc mienh se oix zuqc muangx Ging-Sou, oix hoqc hiuv Ging-Sou liuz yaac oix ei jienv Ging-Sou zoux, weic zuqc maaih Singx Lingh yiem jienv ninh nyei maengc, ninh ganh oix lorz Tin-Hungh. Naaiv se za'gengh benx zien Giduc mienh aqv. Mv baac kungx gorngv ndaam mengh benx sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv, naaiv se maiv zeiz gengh benx zien Giduc mienh. Yiem wuov Lomaa Sou gorngv taux za'gengh benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv se oix zuqc maaih Singx Lingh dorh naaic dauh mienh nyei ziangh maengc. Naaiv gengh longc jienv haic nyei oc, mienh muoz. Mbuo aengx mangc da'betv yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo oix zuqc faix fim, maiv dungx bun meih mbuo zoux jiex nyei gong ndortv, mv baac duqv zipv zingh nyeic buangv. Haaix zanc mbuo maaih jiu tong caux njaaux jaav leiz nyei mienh, naaiv maiv zeiz gorngv mbuo ziouc piatv njoux en nyei jauv. Mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux naaiv diuc jauv, oix zuqc faix fim nziex mbuo haih zuqc nduov. Maiv zeiz nor oix zuqc simv nqoi naaiv deix mienh se gauh longx jiex. Nzauh heix mbuo zoux nyei gong ndortv yaac piatv dongh mbuo horpc zuqc duqv zipv nyei zingh nyeic. Mienh muoz aac, Tin-Hungh mbenc ziangx zingh nyeic bun mbuo dauh dauh mienh, bun sienx ninh nyei mienh, se ei mbuo gorqv-mienh ganh zoux nyei buonc. Mbuo buatc taux yiem Baulo nyei maengc, taux setv mueiz nyei hnoi ninh gorngv, Yie longc nzengc qaqv mborqv liuz longx nyei jaax aqv. Yie saaix tiux yaac tiux taux dorngx mi'aqv. Yie sienx nyei doz yie goux longx aqv. Ih zanc maaih norm ningv liouh jienv bun yie, dongh bun cing yie zoux duqv horpc wuov nyungc ningv. Taux wuov norm hnoi baengh fim nyei siemv zuiz jienh se Ziouv oix zorqv wuov norm ningv zoux zingh nyeic bun yie. Maiv daan bun yie hnangv, yaac bun yietc zungv hnamv ninh, ziouc zuov ninh aengx daaih wuov deix mienh. Yiem da'nyeic Ti^mo^tai da'feix zaang da'cietv taux da'betv yiemc. Yiem dongh ninh corc maaih maengc ziangh jienv nyei ziangh hoc, ninh maiv hiuv dingc naaiv deix jauv, weic zuqc ninh gorngv, Ziouv aengx daaih wuov hnoi, mbuo haih bungx laangc nyei yiem ninh nyei nza'hmien, maiv zuqc nyaiv, maiv zuqc bingx. Weic naaiv ninh kuinx mbuo oix zuqc faix fim, maiv dungx bun haaix dauh zuqc nduov mingh. Mienh muoz aac, mbuo aengx mangc da'juov yiemc. Ging-Sou aengx hnangv naaiv gorngv, Haaix dauh guai nziang-mbiauz maiv ei jienv Giduc njaaux nyei waac, wuov dauh maiv maaih Tin-Hungh. Mv baac haaix dauh ei jienv Giduc njaaux nyei waac, ninh maaih Zaangc Diex yaac maaih Zaangc Diex nyei Dorn. Nduov mienh naaiv joux Ging-Waac maaih eix leiz gorngv mingh dorngc wuov diuh jauv, se dongh Nordic wuov jauv mienh aqv. Nordic eix leiz se hiuv duqv. Nordic wuov jauv mienh zoux maux ceng ganh gauh maaih cong-mengh jiex. Ih jaax hnoi maaih ziex dauh Giduc mienh yaac fih hnangv nyei. Ninh mbuo laaic duqv ganh gauh hiuv, mv baac maiv ndongc ninh mbuo. Yie haiz mienh aah loc gorngv taux yie, maaih mienh gorngv yie se caa wuov caa naaiv lorz haaix. Maaih deix se gengh zien nyei, mv baac wuov deix mienh ninh mbuo oix mbuox se maiv zeiz gorngv oix kuinx yie, mv baac oix mbuox gorngv ninh mbuo gauh longx jiex fai ninh mbuo gauh guai fai ninh mbuo gauh maaih nzoih jiex. Naaiv maiv zeiz hinc hnamv fai ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Mienh muoz aac, gorngv taux maaih, maaih naaiv joux nyei eix leiz se yietc liuz yiem jienv. Maaih mienh mbuox yie, ninh naaic dauh fin-saeng dongh sienx fim hnangv, dongh sueih ganh nyunc ei ganh wuov deix mienh. Ninh gorngv, hnamv daaih ninh se hnangv haaix nor. Wuov dauh fin-saeng dau, yie buatc meih gorngv waac zaqc nyei, yie taaih meih weic zuqc ziangh hoc jiex mingh ndongc haaix lauh mv baac buatc meih hnamv nyei jauv maiv goiv yienc. Yie oix mbuox meih gorngv naaiv yie funx benx ceng nyei waac, weic zuqc yie liepc dingc hnyouv hnangv naaic nor zoux. Yo^han gorngv nyei eix leiz se haaix dauh ei jienv Giduc njaaux nyei waac, ninh maaih Zaangc Diex yaac maaih Zaangc Diex nyei Dorn. Naaiv za'gengh longc jienv haic nyei. Se gorngv mbuo za'gengh ei jienv Ging-Sou, ei jienv Tin-Hungh njaaux nyei waac, bun cing gorngv mbuo nyei maengc za'gengh maaih Zaangc Diex yaac maaih Zaangc Diex nyei Dorn aqv. Hnangv naaic se gorngv mbuo za'gengh zipv Ziouv Yesu, se zipv Zaangc Diex nyei Dorn bieqc daaih yiem jienv mbuo nyei ziangh maengc, mbuo ganh daaih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx, maaih Ziouv Yesu nyei fiem-fingx. Mbuo oix zuangv mbuo nyei tin-dorngh Diex. Mbuo oix muangx mbuo nyei tin-dorngh Diex nyei waac se Ging-Sou. Maiv daan mbuo muangx hnangv, mbuo yaac oix ei jienv zoux, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yangh jienv mingh haaix, nqa'haav hingv mbuo nyei maengc oix mingh yiem haaix, se mbuo oix mingh tin-dorngh Diex wuov. Mbuo oix mingh caux mbuo nyei tin-dorngh Diex yietc liuz yiem wuov. Mv baac se gorngv mbuo hnamv baamh gen, mbuo guei baamh gen, mbuo kungx lorz baamh gen nor, nqa'haav hingv yie hnamv daaih gorngv mbuo mingh ganh bung. Hnangv naaic dongh mbuo corc maaih maengc ziangh jienv, mbuo haih hiuv gorngv haaix dauh mingh haaix bung. Se gorngv za'gengh benx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh nyei fu'jueiv, nqa'haav hingv oix mingh yiem wuov tin-dorngh caux Zaangc Diex yietc liuz yiem, ninh daaih oix hungx jienv naaic bung mingh, oix lorz jienv naaic bung mingh, oix ceix jienv bun naaic bung haih hlo fai haih hiaangx fai haih jangv jienv mingh. Mv baac se gorngv mbuo kungx lorz dieh nyungc hnangv, kungx lorz naaiv baamh gen hnangv, kungx mauv naaiv baamh gen nyei ga'naaiv hnangv, mv baac yie mv hiuv gorngv nqa'haav hingv oix mingh haaix norm dorngx. Da'10 yiemc, se gorngv haaix dauh daaih yaac maiv zunh naaiv deix njaaux nyei waac, maiv dungx zipv ninh bieqc biauv, liemh maiv dungx caux ninh gorngv haaix nyungc wuic buangh waac. Mienh muoz aac, yie hnamv daaih naaiv deix waac gorngv duqv hniev nyei. Mbuo oix zuqc daaux nqaang nzuonx mingh mangc dongh jiex daaih nyei jauv-louc, Yo^han fiev bun taux hnamv nyei domh dorc. Naaiv dauh dorc se yietc dauh maaih hnyouv zipv kaeqv nyei m'sieqv dorn. Ei dongh mbuo bieqc hnyouv nor, maaih deix norqv dingc wuov jauv mienh bieqc jiu-baang daaih. Naaiv dauh m'sieqv dorn yaac duqv zipv ninh mbuo. Nqa'haav ninh buatc maiv dongh nyungc nyei jauv, ziouc fiev fienx mingh naaic Yo^han, horpc zuqc hnangv haaix nor zoux? Horpc zuqc zipv naaiv deix mienh nyei fai? Ninh haiz hnamv maiv jiex eix dongh oix zuqc zunc ninh mbuo mingh. Ninh hiuv duqv naaiv deix mienh maiv nyiemc Yesu zoux dauh baamh mienh yaac zoux Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo gorngv zoux hnangv benx Giduc mienh nor. Hnangv naaic ninh corc oix zuqc zipv naaiv deix mienh nyei fai? Naaiv se mbuo buatc taux naaiv dauh domh dorc ninh maaih hnyouv zipv kaeqv haic nyei mienh. Mv baac se gorngv ninh buangh zuqc njaaux jaav leiz nyei fin-saeng ni, oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo buatc gorngv naaiv dauh m'sieqv dorn ninh fiev fienx mingh naaic Yo^han, se naaic Ziouv Yesu nyei sai-gorx, naaic dongh zoux Tin-Hungh nyei gong za'gengh gan longx sienx longx Tin-Hungh wuov deix. Yiem mbuo nyei jiu-baang yaac fih hnangv nyei oc. Yie buatc maaih ziex dauh Giduc mienh ninh mbuo zoux dorngc camv nyei. Da'yietv se weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv Ging-Sou camv. Aengx caux da'nyeic se ninh mbuo yaac maiv naaic fin-saeng lo haaix. Maaih deix ninh mbuo zoux dorngc, ninh mbuo corc funx gorngv naaic ninh mbuo zoux longx nyei. Mienh muoz aac, yiem naaiv yie oix gorngv zaqc nyei yietc nyungc oc. Maaih ziex dauh mienh nyei maengc, mbuo oix duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Mbuo zoux mbuo nyei liangx-ndeic gaeng-zuangx, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh, jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Mbuo hnamv oix duqv zinh nyaanh. Mv baac mbuo zoux nyei jauv zoux dorngc Ging-Sou, zoux dorngc Tin-Hungh. Liuz mbuo haaix nor haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv? Mbuo haaix nor haih duqv Tin-Hungh nyei en? Maaih ziex nyungc se gorngv mbuo mv hiuv fai mbuo mv dingc hnyouv nor, mbuo ganh yaac maiv hiuv Ging-Sou camv. Mbuo oix zuqc naaic Tin-Hungh nyei mienh oc. Mbuo oix zuqc naaic fin-saeng, oix zuqc naaic dongh za'gengh gan longx Tin-Hungh nyei wuov deix mienh. Mbuo oix duqv Tin-Hungh nyei fuqv, oix duqv Tin-Hungh nyei en, oix duqv longx nyei ga'naaiv. Mv baac mbuo zoux nyei jauv mbuo zoux dorngc, zoux bun Singx Lingh kouv hnyouv, zoux bun Tin-Hungh maiv a'hneiv, yaac zoux dorngc Ging-Sou camv haic nyei. Mbuo zoux nyei jauv maaih deix corc hnangv jangx mingh zoux hmuangx nyei jauv nor, hnangv jangx mbuo yangh hmuangx nyei jauv nor. Mv baac mbuo ndaam mengh gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu, ndaam mengh gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, zien-zien za'gengh benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, oix zuqc yangh njang nyei dorngx, oix zuqc zoux horpc Ging-Sou, oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv dauh m'sieqv dorn nor, ninh mv mengh baeqc, ninh mv bieqc hnyouv, ninh fiev fienx mingh naaic Yo^han. Liuz Yo^han mbuox ninh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Maiv gunv maiv horpc ninh nyei hnyouv, ninh yaac muangx, ninh yaac ei jienv zoux. Fih hnangv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh daaih maaih ziex nyungc mbuo liemh zeih haiz maiv horpc mbuo nyei hnyouv. Mv baac da'faanh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, da'faanh horpc Ging-Sou, mbuo oix zuqc ginv zoux horpc Ging-Sou ndaangc. Mbuo mv zeiz zoux horpc mbuo ganh nyei hnyouv, mv zeiz zoux horpc mbuo ganh nyei aapv eix. Hnangv gorngv meih ginv zoux horpc meih ganh nyei hnyouv, zoux horpc meih ganh nyei aapv eix, Tin-Hungh mv haih tengx mbuo oc, weic zuqc mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaic meih ganh tengx meih ganh aqv. Mv baac se gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, zoux horpc Ging-Sou, Tin-Hungh laengz nyei waac yiem wuov Ging-Sou, Tin-Hungh oix tengx mbuo, Tin-Hungh yaac oix ceix fuqv bun mbuo, yaac maaih Tin-Hungh oix goux jienv mbuo nyei maengc nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv gorngv, yiem wuov gitv lungh ndiev maiv maaih kaeqv biauv hnangv ih jaax hnoi nor. Maaih kaeqv biauv faix-faix nyei mv baac maiv maaih coux. Kaeqv mienh ganh oix zuqc dorh jienv ganh qiemx longc nyei ga'naaiv daaih. Weic naaiv Giduc Mienh ziouc koi biauv zipv naaiv zunh kuv fienx nyei mienh. Yiem daauh dangh nyei jiu-baang ninh mbuo yaac hnangv naaiv nor zoux. Jangx duqv nyei fai, dongh Baulo daaih taux Ko^lin^to Zingh wuov zanc, ninh hnangv haaix nor hitv Bitc^sin^laa caux Aa^kui^laa nyei biauv? Yiem wuov gitv lungh ndiev zunh kuv fienx nyei mienh oix zuqc hitv Giduc Mienh nyei biauv. Mv baac weic ih jaax hnoi nor maaih kaeqv biauv camv nyei, horpc zuqc mingh hitv wuov. Weic zuqc zunh doz mienh qiemx zuqc maaih lengc jeiv nyei dorngx weic mbenc njaaux Ging-Sou la'haaix, yaac weic daux gaux. Mv baac weic yiem leiz mungv go nyei dorngx yaac maiv maaih kaeqv biauv nor, m'daaih oix zuqc bangc Giduc Mienh nyei biauv aqv. Yie yaac mingh ziex norm dorngx yie mingh bangc zuqc Giduc Mienh nyei biauv. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv orqc, dongh ninh mbuo za'gengh koi biauv daaih zipv Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo za'gengh koi biauv daaih zipv bun mbuo duqv mingh bueix, duqv mingh hitv ninh mbuo biauv. Ninh mbuo yaac mbenc lai-hnaangx bun nyanc la'haaix. Yie se mv maaih haaix nyungc bun naaic deix mienh. Hnangv yie gorngv mbuox ziex dauh nor gorngv, yie daaih bangc zuqc meih mbuo, yie mv maaih haaix nyungc bun meih mbuo. Mv baac yie kungx haih daux gaux tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh ceix fuqv ceix en camv-camv nyei njiec bun meih mbuo. Liuz yie yaac buangh zuqc ziex dauh ninh mbuo dau mbuox yie gorngv, ninh mbuo yaac haiz a'hneiv buangv hnyouv haic nyei dongh duqv zipv yie yiem ninh mbuo biauv fai hitv ninh mbuo biauv. Ninh mbuo yaac a'hneiv haic nyei mbenc lai-hnaangx, mbenc nyanc hopv longx haic nyei bun yie nyanc. Yie yaac zanc-zanc daux gaux tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv naaic deix mienh muoz. Mienh muoz aac, Yo^han fiev bun naaiv dauh domh dorc se benx yietc dauh maaih hnyouv zipv kaeqv nyei mienh. Ninh yaac naaic taux gorngv horpc zuqc zipv njaaux jaav leiz nyei mienh bieqc daaih hitv ninh nyei biauv nyei fai? Yo^han gorngv jienv mengh nyei mbuox ninh, se gorngv haaix dauh daaih yaac maiv zunh naaiv deix njaaux nyei waac, maiv dungx zipv ninh bieqc biauv, liemh maiv dungx caux ninh gorngv haaix nyungc wuic buangh waac. Ih zanc Yo^han aengx donv taux mbuo ih jaax hnoi nyei mienh gorngv, yiem naaiv 11 yiemc Ging-Sou gorngv, se gorngv haaix dauh caux ninh gorngv wuic buangh waac, wuov dauh caux ninh dongh hnyouv zoux orqv sic. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv meih zipv njaaux jaav leiz nyei mienh, meih caux ninh dongh hnyouv zoux orqv sic mi'aqv. Weic naaiv mbuo oix zuqc faix fim, longx-longx nyei zaah mangc wuov dauh zien benx Giduc Mienh fai maiv zeiz. Weic zuqc se gorngv mbuo zipv ninh mbuo nor, mbuo m'daaih caux ninh mbuo dongh hnyouv mi'aqv. Ih jaax lungh ndiev nyungc-nyungc benx saeng-eix nyei jauv. Maaih mienh longc guv guaix nyei za'eix nduov nyaanh lo haaix, meih ganh yaac zuqc nduov jiex nyei fai? Maaih deix longc Tin-Hungh nyei mengh daaih lorz zinh nyaanh. Lungh ndiev maaih ziex nyungc guv guaix haic. Weic naaiv mbuo horpc zuqc mengh baeqc, yaac maiv dungx bun mienh nduov. Zinh ndaangc maaih dauh fin-saeng nor, ninh daaih lorz yie. Ninh mbuox yie gorngv Tin-Hungh heuc ninh daaih tengx yie zoux Tin-Hungh nyei gong, daaih tengx zunh doz lo haaix. Liuz yie yaac mv haiz Tin-Hungh mbuox yie gorngv Tin-Hungh heuc naaic dauh mienh daaih tengx yie. Yie ziouc mbuox ninh gorngv, meih daaih caux yie zoux Tin-Hungh nyei gong naaiv gengh longx haic aqv. Yie yaac laengz zingh haic aqv. Mv baac meih daaih caux yie zoux gong naaic gengh aqc nyei, kouv nyei oc. Maaih ziex nzunc meih daaih zunh doz liuz, hnaangx yaac mv duqv nyanc, siex zinh yaac mv maaih. Yie hnangv naaic nor gorngv se yie oix seix mangc gaax ninh naaic za'gengh Tin-Hungh heuc daaih fai maiv zeiz orqc. Mv baac zien-zien nor se gorngv ninh za'gengh daaih zoux Tin-Hungh gong, yie hnamv daaih yie yaac mv bun ninh hnyouv sie lorqc. Yie yaac haiz gorngv zuqc hnangv nor daav za'eix tengx ninh la'haaix nyei orqc. Mv baac yie hnangv naaic gorngv haeqv liuz ninh, ninh za'naaic nzuonx mi'aqv. Yiem naaic daaih yie mv buatc yietc dangh ninh nyei hmien mi'aqv. Se gorngv Tin-Hungh heuc daaih nyei mienh, Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, yie hnamv daaih, yie gorngv mbuox naaic deix waac daaih haeqv mv zuqc ninh mv bei orqc, mv baac za'gengh haeqv zuqc ninh haic nyei. Se gorngv mbuo za'gengh zoux Tin-Hungh nyei gong naaic ninh gengh hnangv naaic nyei oc. Maaih deix gengh hnyouv sie jienv nzuonx yaac maaih nyei. Maaih deix hnaangx yaac mv duqv nyanc, siex zinh yaac zungv mv duqv yaac maaih nyei. Mv baac se gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei gong-mienh, se gorngv Tin-Hungh heuc yie zoux ninh nyei gong, Tin-Hungh ganh goux yie nyei maengc. Tin-Hungh ganh gunv yie nyei qiemx longc nyei jauv. Tin-Hungh ganh mbenc dongh yie qiemx zuqc, dongh yie qiemx longc nyei. Naaiv se maaih naaic nyungc mienh nyei, ninh mbuo oix daaih nduov zinh nyaanh yaac maaih nyei. Mienh muoz, ih zanc mbuo aengx daaih mangc taux da'nyeic Yo^han nyei setv mueiz waac, 12 taux 13 yiemc. Yie corc maaih camv nyei yie oix mbuox meih mbuo, mv baac maiv oix longc zeiv longc matc fiev. Yie ganh oix mingh caux meih mbuo doix hmien gorngv weic bun mbuo lomh nzoih njien-youh taux daauh. Meih nyei nziex, dongh Tin-Hungh ginv daaih wuov dauh nyei fu'jueiv, yaac jangx taux meih. Fai aengx haih hnangv naaiv gorngv, Yo^han gorngv, Yie gorngv gauh liouc fiev maiv nangc liouc. Ndaawitv yaac fih hnangv nyei gorngv, yiem Singx Nzung 45 wuov zaang ninh gorngv, Yie nyei mbietc hnangv fiev nzaangc liouc nyei mienh nyei batv nor. Yo^han gorngv nyei eix leiz se ninh ganh oix mingh caux ninh mbuo doix hmien, gorngv se gauh longx fiev nyei. Mienh muoz aac, yie laengz zingh haic Tin-Hungh. Yie ganh nor, yie se benx yietc dauh fiev yaac maiv liouc, gorngv yaac maiv liouc, haiz mv maaih haaix nyungc zingh nyeic nyei gorngv haih zoux Tin-Hungh nyei gong. Mv baac yie gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Ziex nzunc yie mbuox Tin-Hungh gorngv, zoux hnangv Tin-Hungh yaac mv ginv dongh ndau mienh gauh maaih cong-mengh, gauh maaih wuonh zaang, dongh mienh gauh haih gorngv waac mbiaangc fai gauh liouc wuov. Mv baac yie yaac biaux mv ndutv dongh Tin-Hungh ginv yie. Yie yaac muangx Tin-Hungh nyei waac, dongh Tin-Hungh dorh yie daaih zoux Tin-Hungh nyei gong. Mv baac yie oix yietc nyungc se, yie oix buangh mienh muoz nyei hmien, oix hmien doix hmien gorngv waac se haiz gauh yaauc, se hnangv jangx haiz gauh taux hnyouv. Mv baac yie duqv zoux Tin-Hungh nyei gong, yie yaac haaix zanc naaic daux gaux gorngv, tov Singx Lingh ganh zoux fin-saeng njaaux mienh muoz dauh dauh. Yie se haih porv mengh Ging-Sou hnangv oc. Yie se mv haih njaaux Ging-Sou. Yo^han gorngv, Meih nyei nziex, dongh Tin-Hungh ginv daaih wuov dauh nyei fu'jueiv, yaac jangx taux meih. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ginv daaih naaiv deix fu'jueiv se gorngv taux ganh norm jiu-baang nyei mienh caux jienv. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv zeiv fienx se nangv nyei mv baac longx jienv haic, weic zuqc benx kuinx caux donv taux mbuo ih jaax hnoi nyei jiu-baang. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh longc ih hnoi nyei Ging-Sou njaaux mbuo yaac orn mbuo dauh dauh nyei hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo se benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Mbuo duqv heuc Tin-Hungh benx mbuo nyei tin-dorngh Diex. Se gorngv mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh, mbuo yaac hnamv Ging-Sou. Se gorngv mbuo hnamv Ging-Sou, mbuo yaac oix ei jienv zoux. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv mbuo yietc zungv dauh dauh bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv Ging-Sou zoux. Yaac tov Ziouv nyei baengh orn njiec taux mbuo yietc zungv dauh dauh nyei maengc oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.